Piala Dunia. Tapi awak nyo suruah lah kamari. Baa Mak Itam tu sabana? Keceknyo patangnyo ka rumah. Akhirnyo nyo suruah lah awak ka tampeknyo. Eh, samantaro Piala Dunianyo bisuak ko. Aduh, 4 tahun sakali lo. Hei, awak nyo suruah kamari. Rumah tanang di ma. Beko salah, beko dima-dima tibo. Itu nah. Di situ. Situ. Ha? Kok ndak salah di situ patang mah. Ha? Hari sahari lai ko, ha? Ka Qatar nonton bola. Abang, banting adek, Bang. Abang, sikik adek, Bang. Adah lamo abang tak banting adek. Adah lamo abang sikik adek. Ah, stop. Itu sama kumpulan, kumpulan. Ha, ko adiak. Ah, Diak, tanyo, tahu ndak di ma rumah Mak Itam? Pakai siko. Bukan mancilok anak, batanyo rumah Mak Itam. Anak urang banyak ilang, samo anak urang ilang banyak siko. Yo, tapi ndak ado hubungan samo apak doh, apak cuma batanyo di ma rumahnyo Mak Itam. Adiak tahu apo indak? Banyak urang siko juo. Tahu apo indak? Hah? Tahu ndak rumah Mak Itam? Hah? Apa, apa, Cina, apa? Astaga. Eh, baa lah kau mancilok badan sagadang tu, gai? Eh, anak-anak kini ko ndak bisa mambedakan nan ma nan pancilok, nan ma nan pahampok. Iko bukan pancilok. Tahu? Sembarang. Abang, bantiang adek, Bang. Abang, cangkiak adek, Bang. Adah lamo abang tak bantiang adek. Adek bantiang, adek manggarau-garau. Ah. Aleh. Mahal nyo si Buyuang ko, bah. Lah tangah hari, hari ah, nak ka makan, gai. Main lamo-lamo bana. Eh. Abang, bantiang adek, Bang. Ado lo lagu bantiang adek tu. Adek bantiang, adek kajang-kajang. Abang, bantiang adek, Bang. Payah nelpon. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, lah di ma, Biak? Wah, sangku siko. Ha. Yo, ah, masuak sa sinan. Kan ado gang ketek deh, ah, lalu sinan yo. Ot, ot. Ha? Ah, ko ambo ka rumah. Lai di rumah. Ah, itulah, siap-siap lah, lai. Otong di ma lah, Tan? Di muko, yo. Ah, masuak sajolah ka dalam. Nyo bisa Otong ka dalam, nah. Ah, kalau di tapi jalan, beko nyo anta Tuan urang beko. Yo, yo, yo. Ah. Tapi kito nonton bola. Qatar, Qatar. Piala Dunia kini mah. Ah, yo. Yo, jaleh tu. Ah, pasti tu. Manonton Piala Dunia. Jadi, jadi, jadi. Yo, tadi salah nak tu. Alah, lah, standby. Ko ambo sadang OTW, ko ampia sampai lah, eh. Cuma ambo jalan, oto ambo parkiran jauah di lua. Oke lah. Yo, yo, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dat. Sia telepon, Mak? Si Cabiak, si Cabiak, si Cabiak. Cabiak ma ko, ah? Si Cabiak deh, si Cabiak artis, Cabiak artis tu, ah. Oh, ko. Ambiaklah, ambiaklah transpor, Mak, lah. Transpor apo, Mak? Yang untuk jalan. Paspor. Ah, iyo tu. Paspor, ino. Paspor, ambiaklah paspor lah. Dia ka manonton, apo, Piala Dunia. Ka ma, Mak? Di Qatar. Ka Qatar? Iyo. Jauah tu, Mak. Justru itu dia minta tolong ka si Cabiak. Nyo ka mambao, nyo ka mangkuik dia ka sinan. Eh, Qatar. Mak, ka Qatar tu, Mak, jauah tu, ndak Dakek tu, Mak. Iyo, ka sinan tu naik pesawat, naik kapal tabang. Iyo, baso di sinan tu baso Arab, lai pandai baso Arab. Baso Arab ni bararti kakak je baso kampuang. Bitap nah. Ah, ah, iyo. Kalau naik pesawat? Naik pesawat. Tabang. Tabang. Turun. Mambua. Mambua. Nah, mambua, turun mambua. Oh, si santiang, santiang. Tapi, Mak, kalau ka kalua nagari tu, Mak, biko pizza ge ndak ado, Mak. Pizza, pizza untuk murid. Kau capek dah bagarah-garah, ajo ambiak lah transpor dek kau. Ih, ndak bisa doh, Mak. Paspor Amak tu lah mati. Eh, urang ka manonton Piala Dunia. Ado ka batamu si Cristiano Ronaldo. Ado Messi. Sia Mak pacik Piala Dunia kini? Indonesia. Eh, ndak sato doh, Mak. Alun sato. Ini alun lah, bisuak ni sato tu. Iyo. Portugal, Argentina ado pacik. Capek lah kau ambiak lah, capek sabanta tibo nah. Nyo ndak bajanji ka nyo nah, ka pai. Tapi nyo lah kamari ya. Jauah tu, Mak. Lah pikia-pikia bana tu, Mak. Alah, Mak pikia bana, biaya kalau kurang nyo manambah iko. Iyo bana tu, Mak. Nyo manambah iko. Ah, kalau kurang iko, pakai pitih ameh kalau dulu, eh. Jual yo. Eh. Alah, capek lah, nak beko ka pai. Batuka, Mak, junto iko, Mak. Mak. Capek salah dek kau ni, Mak. Eh. Ambiak transpor dek yo. Transpor, transpor. Lah, paspor mati, bah, cari duit. Paspor? Di Qatar tu. Nonton bola Qatar? Iyo. Oh, ndak masalah. Kalau paspor mati, indak masalah. Gampang. Ndak baa tu doh? Ndak baa. Visa ge ndak ado lah? Indak masalah. Yang masalah tu, Hah? Kiro-kiro bara lamo lai kito barangkek? Yo, sabanta lai. Rat, Rat! Nah, yo kan? Orai! Oi! Lah sobok paspor nyo, Ga? Ndak sobok doh. Lah cari di bawah kasua, ndak ado doh, Mak. Ndak masalah. Kalau paspor mati, gampang bisa diurus. Yo, den, tu urang sinan kecek ko urang baso apo, Arab, Arab ke sinan? Bahasa Inggris pandai, ya? Ndak masalah, pokoknyo pakai bahaso pun bisa. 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 Pakai bahaso Minang pun bisa. Kok lambat dicambiak, ya? Ndak mungkin bisa manjadi mungkin tu, ya? Oh, mungkin lah. Ah, gitu. Ndak kata gadai, Mamak Bos itu, biko. Mak, Mak, Mak. Tadi ado pancilok ni, Mak, Mak. Pancilok anak. Pancilok anak, baa modelnyo? Sia nak Model tu bana. Hah? Hah? Kok pancilok anak? Eh, caliak ko kawan Mak Itam ko, Mak? Oh, berarti. Ko kawan angku, ah, iko tadi ko yang rami bola tadi. Nyo main bola jo kawannyo, batanyo, tahu rumah Mak Itam. Nyo kecek namo tukang rampok. Panculik anak. Panculik anak. Eh, buyuang sagadang iko, sia nak ka manculik ko, ha, bara urang ka nak agiah makan ko, sagadang ko, ha, caliak, ha, ko ka paruik sisinyo, caliak. Mandi lah, mandi. Asam, ah. Cucu. Manculik anak, sinyo anak sia tu. Cucu tu nah. Nak sia tu, Mak? Bisa, bisa. Hah? Nak sia tu, Mak? Nak sinan. Bisa, ah. Iyo. Kalau sempat kito bafoto, ya, capture foto tu dipajang kadang-kadang. Maso urang ko kawan. Kawan daripado atuknyo, bukan parampok. Dalam arti kato kian. Iyo, iyo, kan anak kini kan takuik samo urang asing gitu kan. Urang banyak gitu. Iyo, anu, banyak bana kini panculik anak ko. Kadang lah pakai CCTV kan. Padahal ambo tadi sadang batanyo, nak gitu kan. Oh, lai bahaso rancak. Gitu, iyo. Bukan hai. Hah? Tapi kalau hai bisanyo sangko urang asing, hai orang asing. Eh, kan ambo ndak pakai hai, cuma, nah, gitu kan. Iyo. Eh, nak ka pai lai? Lah, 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 lah. Baju lun bapo lah, lah? Masuak soy, kama? Lun baju, ndak, ah? Ndak harus pakai baju. Oh, dibali di situ, urang kayo. Sanang apo kawan urang kayo. Jadilah. Joto pai. Yo, joto, jotonyo pai. Siang tokok jo pesawat. Joto. Joto. Ah, habis tu beko kito, ih, caliak je beko lah. Deh, deh, deh. Lah. Pai lah. Yo, ko bas patang, patang sajo bawa. Iko sajo. Ih, pin, pin ado. Aman, yo? Aman. Iyo lah. Nah, ayo lah, pai dah. Iyo, iyo, titip, titip, mamak ambo ajo ilang tu, batukar junto tu. Jadi kawan dari kecil. Aman, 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 aman lah. Elok, elok, Mak. Bawa oleh-oleh deh, Mak. Memang ndak pakai minum, yo? Ndak, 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 beko. Di Qatar, pai, di Qatar lah, talambek lah. Ndak lamo, iyo siko doh, di Qatar se minum. Iyo lah, yo. Yo, yo, Mak. Yo, yo. Ni, assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Caliak anak kau tu, iyo, iyo, di kamar mandi. Alah, culik lah urang sakali dek kau. Yo. Ih, jadi juo den nonton bola yo, Ben. Eh, hei, ya, jadi nonton bola. Itu dulu, dulu den ndak sanang lah ati den, lah lamo ah. Oh, iyo lah. Dulu katiko den apo, ndak lah sato den nonton bola, kan? Baok se lah, Mak, sio-sio karajo ndak baok-baok baju, Mak. Ko kalau den ndak punyo ponakan. Ha. Basah. Ale do ponakan, nak. Elok, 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 Mak. Caliak bana, Mamak. Eh, jan manangih-nangih, yo. Lebay kau. Den ka nonton bola. Ye, ye, ye. Alai, alai, alai. Yang pertama tu main Qatar, Qatar melawan Ekuador. Wah, tu, ah. Mantap. Eh, rancak, ah. Apo tu, tutuik kah? Anu, eh? Teteh tu, tutuik. Ah, tu. Dari lapang ka lapang tu mah, tajam jaraknyo. Iyolah, iyolah, iyolah. Lah, samo tu macam ni lah. Ah, tu cek lah, eh. Yang main pertama tu lah, bisuak mah. Qatar samo Ekuador. Macam apo? Qatar atau Ekuador? Ah, Qatar. Qatar. Tuan rumah. Oh, Ekuador. Tuan rumah tu nyo kayo, ya. Iyo, jadilah. Ndak, itu je. Yang manang tu lah pasti Ekuador kalau punyo tim pertama. Ndak lah, Qatar je tuan rumah mah, Bapak, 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 eh, masuk, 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 gol, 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 katonyo. Di Ekuador ado Marquinhos. Marquinhos? Iyo, si Lucas, Marquinhos. Oh, kalau di Qatar ado lo. Al-Hadid. Hah? Al-Hadid, Al-Manhid. Pokoknyo Qatar, hidup Qatar. Jelas. Ekuador. Qatar. Ekuador. Qatar tu caliak pamain kaya. Barasi-barasi, tinggi-tinggi, ya, tap, kaliak. Ekuador. Ekuador, kaliak. Ekuador. Kaliak. Qatar. Qatar. Oi, Ekuador, kaliak. Qatar. Ekuador, jadi Qatar. Qatar, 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 Qatar. Qatar. Apo kau bingung lah? Tapi apo pai Qatar? Iyo, kan kito lah tibo ko di tampek si Qatar. Ko kadai si Qatar ko. Nonton bola sabanta lai. Awak manonton bola tu ka pai ka Qatar. Bukan di kadai si Qatar. Di kadai si Qatar, bukan ka Qatar. Ka Qatar. Kopi duo.